Akemmè ta' bersè sampè' bâdâ karèna najis, hadirin. Nèka sè dhâddhiyâghi èsèksa è dâlem kobhur. Sè nomer duwâ', yamsyi bin namimah. Lebur nas-manasè orèng. Mon bâdâ orèng atokar, bâdâ orèng andi' masalah, bânnè nolongè mabârâs, nolongè mapanas. Bu, kèng ta' engko' kè'è bâdâ iyâ, mon jhâ' engko' amarè bâlâmbâ. Iyâ, kakè kèng sabbhâr èko. Adhu, jhân sara sè atokar. Bâdâ, Bu. Bu, ma' bânnya' pola pangolakna dinna' rè. Lebbi sajân Al-Mukarram, marè lèkar lebur tu ngadur, yâ. Kandhâ' è bârâ' è bâdâ pa' ka tèmor. Arè lè', marè lè', sè dâ' iyâ, jiyâ. Ambu, Bu, ambuwi. Ambuwi tako' ghulâ bân sampèyan sè èsèksa budhân è dâlem kobhur. Dâr salameddhâ. Amin. Sè duwâ' ka'dinto èsèksa è dâlem kobhur. Kanjeng Nabi ka'dinto pas makon sahabat ngala' pappana korma. Jhâ' sakèng mangkèn pappana nyèyor. Èsèbâ' syaqqaini. Èpadhâddhi duwâ' bâgiyân bi' Kanjeng Nabi. Sabâgiyân ètaccekkaghi è kobhurân sèttongnga. Sè sabâgiyân ètaccekkaghi è attassa kobhurân sèttongnga polè. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "La'allahuma an yukhaffafa ma lam yaybasa." Sè duwâ' sè matè è dâlem kobhur nè, bi' Allah èparèngan sèksana salama pappana korma sè ètaccekkaghi nèka ghi' ta' kerrèng, hadirin. Salama ghi' odi', salama ghi' ta' kerrèng, èparèngan sèksana. Ma' bisa rèngan sèksana kalabân pappana korma? Bi' ulama èdhâbuwâghi, polana Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard." Sadhâjâ bhârâng sè bâdâ è langngè' bân sè bâdâ è bhumè maca tasbih dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhungkana pao maca tasbih, hadirin. Rebbhâ maca tasbih, kembhâng. Kèng mon nèka lo' ca-maca nèka bânnè pè-apèna nèka. Kembhâng asli ka sè, kembhâng asli. Lalang maca tasbih kabbhi. Sè bâdâ è bhumè kabbhi maca tasbih ka Allah. La, bu-tombuwân sè ghi' odi' nè pan ètaccekkaghi ka kobhurân. Salama ghi' ta' kerrèng ka'dinto maca tasbih dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gara-gara tasbihna bu-tombuwân nèka, la, sè è dâlem kobhur ka'dinto ollè manfaat èparèngan sèksana. Mangkana, ulama ahli fikih sepakat, mon bâdâ bu-tombuwân è attassa kobhurân, haram hokomma èdhâbu', hadirin. Rebbhâ è attassa kobhurân, lalang è attassa kobhurân, kembhâng è attassa kobhurân. Mon èdhâbu' ka'dinto haram, karna ka'dinto tafridun an hadzil mayyit, karna nabu' rebbhâ è attassa kobhurân, maèlang manfaat sè abâli dâ' ka mayyit. Mangkana kobhurân nèka mon bâdâ bu-tombuwân, jhâ' li-ghuli. Mon èberse'ana, èyèrènga kobhurân kassa mongkèng tako' bâdâ olerra. Kèng mon sè è attassa kobhurân, jhâ' li-ghuli. Tor kadhâng pan tolos pas èarè' bi' orèng èkala' rebbhâna. Tèngghâl jhâ' li-ghuli, jhâ' li-ghuli. Jhughân ajunan Kiai Abdul Wasi, Kiai Usman, Kiai Syafiuddin Sirajul Munir, bân sadhâjâ kiai, sadhâjâ ghuru, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut sadhâjâ, karna terlalu bânnya' para masyayikh sè alèngghi. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut satu per satu dâ' ka ghuru ngajhi sè ampon hadir, sedikit pun ta' ngorangè ta'dhim bân hormat bhâdhân kaulâ. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh, jajaran tokoh kepala desa sè kasempadhân mangkèn hadir è ka'dinto tempat, pemangku desa Tanjung Bumi è ka'dinto, Bapak Handi Hermansyah, pemangku desa Macaja, è ka'dinto Abah Haji Sundah, sarjana hukum. Pemangku desa Lembung, èngghi ka'dinto Mas Muzammil, jhughân hadir pemangku desa Lembung Seppo, Bapak Isro. Pemangku desa Durin Barat, Abah Haji Nawawi. Tor jhughân pemangku desa Telaga Biru, Bapak Sukari. Tor jhughân Abah Marhayat. Bân sadhâjâ kepala desa sè laèn, nyo'on sapora manabi bâdâ sè ta' kasebbhut, bân sadhâjâ tokoh masyarakat. Sahibul manzil wa sahibud da'wah, è ka'dinto Bapak Dokholi. Sè kasempadhân mangkèn abâdâ'aghi 1000 arè dhâri wafatèpon almarhumah Ibu Mirah binti Sardiman. Bân tantona sadhâjâ almarhumin, almarhumat dhâri keluarga Bapak Dokholi, jhughân keluarga kaulâ ajunan. Samoghâ'â kalabân haul mangkèn dhâddhiyâ pangaporana dhusa dhâri sadhâjâ sè adhingghâl dhunnya, bân dhâddhiyâ èangka' dârâjhâddhâ è alam barzana Allah. Bân kaulâ sè hadir sa'at mangkèn sareng ajunan, samoghâ'â sareng Allah èpalanjhâng omor. Lebbi-lebbi pasa'an karè pèttong arè mandhâr sè hadir nèka nyapo'a tellasan. Karna makè nyapo' pasa'an belum tentu kaulâ ajunan dâpa' ka tellasan, mandhâr ta' sèdhâ'â mon ta' dâgâ tellasan. Kalèggu'eng tellasan, mandhâr pagghuna lanjhâng omor. Mandhâr bi' Allah èpadâpa'a ka pasa'an taon dâteng. Amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, tor jhughân torè ngatorraghi sholawat bân salam dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân sholawat bân salam ka'dinto mandhâr dhâddhiyâ lan-jhâlânna kaulâ ajunan ollè syafa'at, ollè partolonganna Allah melalui ajunan Ghustè Kanjeng Nabi neng arè kiyamat, sehingga kaulâ bân ajunan maso' dâ' ka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati," bahwa partolonganna Ghustè Kanjeng Nabi èsadhiyâ'aghi dâ' ka ommatta Ghustè Kanjeng Nabi sè rajâ dhusa. Dhâddhi, budiyân ka syafa'at nèka bâgiyân orèng-orèng soleh nèka ta' mèlo syafa'at. Kèyaè ta' mèlo syafa'at. Para alim, para ulama nèka ta' mèlo syafa'at. Orèng-orèng bhâghus nèka ta' mèlo syafa'at. Untuk sèra syafa'at nèka? Èsadhiyâ'aghi ka ghulâ bân ajunan sè tor kadhâng è dhâlem rè-saarèna ampo alako dhusa. Mandhâr èpangghiyâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi, èghibâ'â ka sowarghâna Allah, sehingga kaulâ bân ajunan salamet ta' maso' dâ' ka naraka. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, terkait masalah haul, aslina bânnya' tradisi-tradisi orèng seppo, kabiyasaan-kabiyasaan bângaseppo kaulâ ajunan, otabâ kabiyasaan orèng kona sè èlaksana'aghi sacara tradisi turun-temurun, ternyata hal ka'dinto lakar bâdâ ajhârânna è dhâlem syariat Islam. Ternyata kabiyasaan lalampan sè èkalako bi' bângatowa kaulâ ajunan, ka'dinto bâdâ dâlilla sacara nas Qur'an bân hadis, èkalako bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sabâgiyân dhâri kabiyasaan-kabiyasaan ka'dinto bi' dhân kaulâ mangkèn èpadâpa'a. Bân ngèrèng kaulâ bân ajunan pertahankan kabiyasaan-kabiyasaan ka'dinto sebagai bentuk kaulâ bân ajunan ajhâlânnaghi syariatta Allah. Karna meskipun bângaseppo sè alako ta' ngangghuy kètab, tapè ternyata ka'dinto bâdâ dâlilla. Dhâddhi, dhâri lambâ' nèka bâdâ dâlil èajhârraghi bi' ulama. Akhèrra diajarkan turun-temurun menjadi sebuah tradisi, meskipun kètabbhâ tadâ', meskipun sè ngalako ta' ngangghuy kètab, tapè ka'dinto ta' bertentangan kalabân syariat Islam, bahkan ka'dinto lakar èkalako bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè mon èkalako ka'dinto dhâddhi lan-jhâlânna saè, dhâddhi lan-jhâlânna bhâghus bân salametta kaluwarga kaulâ ajunan sè ampon adhingghâl dhunnya. Ponapa'an tradisi-tradisi ka'dinto? Sè partama, dhimèn, orèng seppo kaulâ ajunan, manabi malem Jum'at, ka'dinto messen dâ' ka na'-ana'na, "Cong, sènga' mon malem Jum'at jhâ' akemmè è terep-tebbhân." Manabi ca'èpon rèng Durjân adâ' romana ènyamaè terep-tebbhân. Ta' onèng è kanto. Napa nyamana? Padâ ghi. Anapa orèng kona mè' messen èro jhâ' akemmè è terep-tebbhân? Polana orèng lambâ' nèka biyasa malem nè mon akemmè, akemmè è adâ'na roma. Anapa ma' akemmè è adâ'na roma? Karna lambâ' nèka adâ' rèng andi' jeddhing, sè bâdâ nèka ghentong nèka bâdâ è budina roma. Lampuna petteng, jhâ' rèngan lampu ghi' ta' maso'. Mangkana lambâ' orèng nè mon asarèna sè èkasango nèka ghendhi. Mon jhu kemmè nèngkong è adâ'na amper, akemmè è adâ'na amper. Mangkana terep-tebbhân nèka zaman lambâ' pastè biru mon ghi' lagghu. Bânnè èjeccet, èkemmè'è. Bâ' èngghi ta' mangkèn modern la andi' jeddhing tong-ngèdhâng, Ka'. Mala mangkèn nèka bâdâ sè jeddhingnga è lem kamar, lambâ' nèka ta' andi' jeddhing. Dhân ghulâ ghi' nyapo' taon 95 mon è Durjân nèka adâ' rèng andi' jeddhing. Ghâlânon, lambâ' è Durjân nèka mon kè' tabu' taon 95 nèngkong ka tengnga talon rowa, Ka'. Kapan nèngkong ècoco' lalang è bâbâ rowa. Ta' iyâ, Bu. Ta' mangkèn la bâdâ WC toju' apa galerin modern. Coma mon bâgiyân po-seppona makè WC toju' pagghun nèngkong. Èghibâ umroh ka Mekkah, jhâ' dhing WC toju', accap sandal ètèngkongè. Nèngkong, tè. Iyâ, Cong. WC toju' jâ, tè. Ta' metto mon toju', Cong, ton. Dhâddhi lambâ' nèka èpakon jhâ' akemmè ètrettebhân. Anapa ma' ta' èbâghi akemmè ètrettebhân, hadirin? Karna ca'èpon orèng kona mon malem Jum'at bângatowa nèka molè ka roma. Emba molè, bapa' sè matè molè, neng-enneng è adâ'eng romana kaulâ ajunan. Mangkana mon malem Jum'at, jhâ' akemmè ètrettebhân, polana emba nèka molè persis bâdâ è adâ'eng trettebhân. Mon pas èkemmè'è, teppa' ka emba sè molè jâ, sala ta' èkèrèm Yasin, èkèrèm maccèn emba. Mon èkemmè'è, Bu. Lah, ternyata ini ada beberapa hadis yang menyatakan, "Innal arwah kulla lailatil jumu'ah yaqifuna ila sama'id dunya bihadza'i buyutihim." Saongghuna erroh-erroh kaulâ bân ajunan, errohna bângatowa kaulâ bân ajunan, setiap malem Jum'at ka'dinto manjheng è langngè'eng dhunnya. Langngè' nèka bâdâ langngè'eng dhunnya, bâdâ langngè' sè attasan, macem-macem. Mangkana, nuzulul Qur'an, toron Al-Qur'an nèka kan ta' padâ penjelasanna. Neng ayat sè laèn, "Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr." "Inna," kaulâ, dhâbuna Allah, "anzalnahu fi lailatil qadr." Matoron kaulâ, hu, dâ' ka Al-Qur'an, fi lailatil qadr, teppa' ka malem Lailatul Qadar. Tangghâl sanapa Lailatul Qadar? Ta' èjellassaghi. Sementara è ayat sè laèn, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an." Ulama ahli tafsir adhâbu ka'dinto malem 17. Neng sè adâ'ân Qur'an èpatoron malem Lailatul Qadar, è tafsirna ayat sè budiyân Qur'an èpatoron malem 17 Ramadan. Ayat nèka mon èghândhèng, berarti Lailatul Qadar nèka teppa' ka malem 17 Ramadan. Enten, ayat nèka laèn. Karna Qur'an nèka sè èpatoron nèka acem-macem. Sè partama èpatoron ka Lauhil Mahfud, dâri Lauhil Mahfud èpatoron dâ' ka Baitil Izzah otabâ Sama'id Dunya, langngè' sè palèng semma' dâ' kaulâ ajunan nèka nyamana Sama'id Dunya. Qur'an sè nomer tello' èpatoron dâ' ka Nabbhi Muhammad bit-tadrij, kalabân ten-ghânten, kalabân berangsur-angsur salama 22 taon 2 bulân. Dhâddhi bâdâ langngè' dhunnya nèka langngè' sè palèng mabâ. Bâdâ è ka'dimma, ta' onèng ghulâ bân ajunan. Ghulâ tamaso' padâ ta' onèng kèya. Kèng lagghu' ghulâ bân sampèyan bhâkal onèng. Ma' onèng? Karna ghulâ bân sampèyan mon matè, erroh nèka ca'èpon ulama èsabâ' fauqas samawat, èsabâ' è attassa langngè'. Sèra sè apendapat? Al-Imam Al-Qurtubi dalam kitab Tadhkirah, ternyata erroh nèka saamponna èdhâbu' dâri bhâdhân, ka'dinto èsabâ' è attassa langngè', hadirin. Bhâdhânna bâdâ è lem kobhur, errohna èsabâ' è attassa langngè'. Dhâddhi sè èsèksa bân sè èberri' nè'mat nèka bânnè bhâdhân, tapè erroh, ca'èpon Imam Qurtubi. Sè èentarè malaèkat Mungkar Nakir, erroh bânnè bhâdhân. Karna mon sè èentarè ka'dinto bhâdhân, bânnya' orèng sè ta' atemmo bân malaèkat Mungkar Nakir. Karna bânnya' orèng sè matè, bhâdhânna ta' èbhendhem. Pasèra? Orèng matè takellem è tasè', bhâdhânna èkakan jhuko' adâ' kobhurânna. Orèng ghâgghâr di attas pesawat, ancor adâ' kobhurânna. Dhâddhi mon pas sè èentarè Mungkar Nakir nèka bhâdhân, bânnya' orèng Tanjung Bumi nèka, bânnya' orèng Tabiru nèka sè ta' tapangghi bân Mungkar Nakir. Jhâ' kobâtèr, Ka', atemmo kabbhi. Karna sè èentarè nèka erroh. Mon errohna sè èentarè atemmo kabbhi. Bân Mungkar Nakir nèka bânnè kaduwâ. Ismul jinsi, padâ bân polisi, bân TNI, padâ bân kalèbun. Kalèbun nèka bânnè kasorang. Ajuta'an kalèbun nèka. Padâ bân Mungkar Nakir, mangkana jhâ' kobâtèr ta' tapangghi, sampèyan. Pagghun tapangghi. Makè la è kanto nèka salagghu orèng matè 20 orèng paha bhâreng, ta' kèra bhândhung malaèkat. "Man rabbuka?" Dhuli jâwâb, "Cong, aghâr ngallèya bânnya' rèng matè sadhâjâ." Enjâ', sampèyan tako' pas nyaman mon matè abhâreng lagghu' ta' mèlo malaèkat, jhâ' cem-macem tapangghi kabbhi. Kèng mandhâr kaulâ bân ajunan salamet, mandhâr kaulâ bân ajunan bisa ajâwâb. Amin, Allahumma. Mangkana sambi ngapallaghi pon ghi' mangkèn. Jhâ' la karo nèng mennèm pa ta' apala. Allahu Rabbi, Muhammadun Nabi, Al-Ka'batu Kiblati, Al-Qur'anu Imami. Terus, Al-Islamu Dini, wal Muslimuna Ikhwani. Ennem nèka apallaghi, Ka'. Apallaghi, Bu. Mon la apal, matè lo' apa-apa. Dhâddhi ghâmpang ketika lagghu' malaèkat atanya, "Man rabbuka?" Apal. Ta' osa nya'-bânnya', insyaallah èpol. Insyaallah èpalebbhu' marèn. Ca'èpon ulama makè ta' ngapallaghi kor amalla bhâghus ka'dinto bhâkal salamet. Amin. Karna kobhurân ka'dinto bânnè tempatta orèng pènter, tapè kobhurân nèka tempatta orèng bhendher. Dhâddhi maso' kobhur nèka ta' osa kobâtèr, makè ghulâ bân sampèyan ta' onèng ponapa, pagghun tokang ajâwâb sè pentèng. Ah, nasè' kalowar. Lha, nè mola nasè' kalowar nè paèdina'aghi, ghulâ pas ngabâs ka nasè' kabbhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nèka lastarè tèngal sè è budi. Terrossaghi, ghi. Dhâddhi, ternyata lakar setiap malem Jumat, hadirin, erroh bângaseppo kaulâ ajunan ka'dinto yaqifuna fi sama'id dunya, manjheng è langngè' dhunnya. Nèka langngè' sè palèng mabâ, langngè' sè palèng semma' dâ' kaulâ ajunan. Ka'dinto sambi acerrèng bi shautin hazin, kalabân sowara sè sowara ka'dinto cè' seddhina. Napa dhâbuna erroh bângaseppo kaulâ ajunan? "Ya man sakanu diyarana, wa labisu thiyabana, waqtasamu amwalana." Wahai manossa sè ngennengngè tang roma, sè ngangghuy tang kalambhi, tang dhunnya sè èkala'. "Hal kana minkum may yadhkuruna?" Bâdâ'â è antarana kakè sè enga' ka engko'? "Wa inna fi sijnin tawil." Sementara sèngko' bâdâ è tempat, sè tempat rè padâ bân kaokom, sè bâktona ta' èpangghi sampè' bilâ. Arèng-cerrèngan. Kèng ghulâ bân ajunan ta' onèng, hadirin. Ghulâ bân ajunan ta' onèng. Padahal bângaseppo nèka ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi toron ka langngè' dhunnya sambi acerrèng. "Irhamuna qabla an tasiru mislana." He, Cong, kènga'è, na', kabellâsi engko', kabellâsi kanèserra engko' sè matè. "Qabla an tasiru mislana." Sabellum kakè padâ bân engko', sabellum kakè kasta, sabellum kakè bâktona tadâ'. Mara kanèserrè malè engko' salamet bân kakè budiyân ketika matè bi' bângatowana, bi' na' potona padâ èkanèserrè. Hadirin, hal ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' onèng. Cuman bi' Kanjeng Nabi èparèngaghi onèng dâ' kaulâ ajunan. Sehingga meskipun kaulâ bân ajunan ta' ngatèla', ta' nèngalè dâ' ka errohna bângaseppo, sè arèng-cerrèngan ta' mèreng kaulâ bân ajunan. Kaulâ bân ajunan ngaghâli bahwa bângaseppo atè'-dântè'an pangarep kabellâsanna kaulâ ajunan. Kalabân kanapa kabellâsan ka'dinto? È neng hadis ka'dinto bâdâ duwâ', hadirin. Kabellâsan sè èpènta nèka bâdâ duwâ'. Sè nomer sèttong, bis sadaqah. Sè nomer duwâ', bid du'a. Orèng sè sèdhâ ka'dinto mènta kabellâsi dâ' kaulâ ajunan. Sè partama mènta bellas ma'lè èsadhâkaè. Alhamdulillah, mangkèn Bapa' Dakholi ka'dinto marabu sadhâjâ para ajunan. Lebbi-lebbi para masayikh, para ghuru èparabu dâ' ka'dinto tempat, pas èparèngè teng-teng-teng nèka. Nèka, pas èparèngè dhâ'ârân. Ka'dinto, hadirin, dhiyafa kaangka' sè èparèngaghi ka'dinto èkaniyat èghâbây sodakona almarhumah Ibu Mirah sè ampon adhingghâl dhunnya. Maka, mon è dhâlem sèttong hadis sè menyatakan bahwa sasèbâ' korma saos bisa masalamet ka orèng sèdhâ, pas kadhi napa sè sampè' abi' atosan pèrèng mangkèn, mon parlo èbuwân pèrèng sè èbâghi. Maka dhân ghulâ mangkèn bângal nyaksè'è almarhumah Ibu Mirah ka'dinto, sè bâdâ è alam barzah sè alamma ta' padâ bân kaulâ bân ajunan, ka'dinto Allah kalabân sodakona kaulâ ajunan. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Akhèrra, karna neng hadis ka'dinto bellas ka orèng matè nèka kalabân sodako, akhèrra è sabâgiyân tempat bâdâ sè iskal. Mon lakar orèng matè nèka carana bellas èsadhâkaè, è Madhurâ nèka mè' bânnè karo sodako sè èkèrèmmaghi, mè' èkèrèmè tahlil bhârâng, kadhi ghellâ'. Bâdâ tahlil, bâdâ tahmid. Kamma hadissa tahlil nèka? Mon hadissa sè bâdâ nèka lakar sodako bân du'a, termasuk dâlem hadis sè laèn, "Irhamu mautakum bid du'a awis sadaqah." Mon sè bâdâ hadis dâri Kanjeng Nabi nèka sodako bân du'a, mè' èkèrèmè tahlil. Nemmo kamma hadissa tahlil nèka? Sèra sè makon tahlil nèka? Dâpa'a kèrèman tahlil nèka? Sè partama dhân ghulâ madâpa'a, hadirin. Terkait masalah dâpa'an ghânjhârân tahlil ka'dinto. Ghulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman. Napa-napa polè kèng pas sampè' entar ka kètab, dhâggi' bi' ghulâ èkabâlâ'â. Pendapatta ulama sèra sè adhâbu, kètab-kètab napa èkabâlâ'â. Kèng sabellum entar ka kètab dhân ghulâ madâpa'a beberapa pendapatta ulama, sala sèttongnga Kè Haji Abdurrahman Wahid, Gus Dur. Gus Dur lambâ' toman ètanya'aghi, "Gus, orèng NU nèka mon kapatèyan mè' ngèrèm tahlil. Ngèrèm tahlil nèka dâpa' ghi jhâ' adâ' hadis. Kan sè bâdâ hadis sè ngèrèm sodako bân du'a, ngèrèm tahlil nèka dâpa' napa bhunten?" Èjâwâb sareng Gus Dur, "Dâpa'." "Ma' ètemmo jhâ' dâpa', Gus, ngèrèm tahlil?" Engko' mon ngèrèm tahlil ta' toman èpabâli rèya. Nèka dhâbuna Kè Abdurrahman Wahid, hadirin. Gus Dur ghi' sowarghâna. Dân kaulâ toman ètelpon bi' orèng Malaysia, Tad Holil. Dân kaulâ ngèrèm pulsa ka HP-na sampèyan. Tèngghuwâghi, maso' èngghi. Ètèngghu bi' kaulâ ghu ta' aèssè 100.000. Dâri Malaysia pulsa èpakèrèm ka kaulâ 100.000 nèka dâpa'. Ta' ghi' nompa' pesawat. 100.000 nèka la maso'. Mon pulsa di Malaysia ka Durjan 100.000 nèka maso', kaulâ bân sampèyan ngèrèm tahlil ka kobhurân pas ta' maso'a. Masa' malaèkat pas kala ka pulsa? Jelas? Jelas? Karna sanèka, Ka'. Sè èkèrèm nèka bânnè bâca'anna, tapè ghânjhârânna. Ghânjhârân nèka nilai. Ghânjhârân nèka nilai. Paham? Nilai nèka ta' peddhâng kalabân tèngal, tapè bisa dâpa' ka sèra saos. Torè mon ta' parcajâ. Obâng, sampèyan sè andi' obâng, iyâ sampèyan sè bâdâ obâng nèka. Pèssè nèka sè paraddhu bânnè pèssèna, Ka'. Tapè nilaia. Mon pèssèna bisa saja ta' karaddhu ka sampèyan. Sampèyan èberri'in obâng settas, kèng èrojhâ' kalè-bellè èro ghâbây bhântal, ta' kèra senneng sampèyan, jhâ' ghârrâ. Anapa? Polana nilaia ta' bisa èghuna'aghi. Sampèyan sè alako ka Malaysia, molè ka kanto pas ollè pèssè ringgit, dâpa' kanto pèssè sampèyan mon èbâghi ka toko, ta' endâ' orèng toko, mon mellè bherrâs, ta' paraddhu. Mè' ta' paraddhu jhâ' pèssè asli nèka. Bânnè pèssè palsu. Ta' paraddhu polana nilaia adâ' ghunana è kanto. Dhâddhi ghânjhârân nèka nilai. Jelas, jelas. Dhâddhi ngèrèm ghânjhârân nèka bânnè ngèrèm bâca'anna nèka sè èkèrèm, tapè nilai dâri bâca'an nèka sè èkèrèmmaghi dâ' ka orèng sè sèdhâ, hadirin. Terus kalau berbicara dalil, terus dalilla ngèrèm tahlil nèka sè dâpa', è kamma dalilla? Sè partama, dân kaulâ madâpa'a sèttong dhâbu sè dhâbuwân ka'dinto èpadâpa' sareng Al-Imam Ibnu Taimiyah. Ibnu Taimiyah ka'dinto sè kabâbâna santrè-santrèna Ibnu Taimiyah ka'dinto sè mangkèn ta' endâ' tahlil. Dân kaulâ ta' nyebbhuttâ kalompo'. Tapè Ibnu Taimiyah ka'dinto ulama'na kalompo' sè kalompo' nèka mangkèn ta' endâ' tahlil. Ibnu Taimiyah ternyata dâlem kètab Majmu' Fatawa adhâbu, napa dhâbuna Imam Ibnu Taimiyah? "Man hallala wa ahda thawabahu lil mayyit yanfa'uhu." Nèka dhâbuna Imam Ibnu Taimiyah, sè santrè-santrèna mangkèn ka'dinto ta' endâ' ka tahlil. Ibnu Taimiyah adhâbu dâlem kètab Majmu' Fatawa, ca'èpon Imam Ibnu Taimiyah, "Man hallala," pasèra orèng sè maos la ilaha illallah, "wa ahda thawabahu," nilaia èkèrèmmaghi, nilai ghânjhârânna èkèrèmmaghi, "lil mayyiti," è ka'dinto orèng sè la adhingghâl omor, "yanfa'uhu," maka nilai ghânjhârân nèka aberri' manfaat dâpa' dâ' ka orèng sè sèdhâ. Sèra sè adhâbu? Ibnu Taimiyah. Neng ka'dimma? Neng kètab Majmu' Fatawa sè ècarèta'aghi, hadirin. Napa-napa polè ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Neng kètab I'anatut Thalibin, wuh, atal-talan ibaratnya, Ka'. Terus kalau tanya, tapi kan secara hadis ka'dimma ngèrèm tahlil nèka? Hadissa ka'dinto bâdâ neng kètab kènè', nyamana kètabbhâ kètab Arba'in Nawawi. Neng Arba'in Nawawi nèka bâdâ sèttong hadis nèka. Sahabat mator dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, dhahaba ahlud duthur bil ujur." Kanjeng Nabi, nyaman orèng nèka mon ètakdirraghi soghi. Orèng nèka mon ghi' soghi nèka ghânjhârânna bhâkal bânnya' budiyân. Ma' bisa bânnya' sahabat. Sahabat pas adhâbu, "Yusalluna kama nusalli, wa yasumuna kama nasum, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim." Nyamanan rèng soghi bân rèng malarat nèka, Kanjeng Nabi. Dhâddhi mon sè dhâddhiyâghi malarat nèka ta' ontong, ontongan sè soghi. Orèng sè soghi kassa' abhâjâng padâ bân bhâjângnga ghulâ sè malarat. Apasa padâ bân pasana ghulâ sè malarat. Tapè wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Sè soghi bisa asadhâka kalabân dhunnyana, sementara ghulâ sè malarat ta' andi' sè èsadhâka'aghina. Kan ontongan sè soghi bân sè malarat. Akhèrra Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Awalaisa qad ja'alallahu lakum ma yatasaddaqun?" He, orèng-orèng sè malarat, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. Tapè neng hadissa bânnè malarat, karna ka'dinto ètanpa'aghi, ètojjhuwaghi dâ' ka orèng sè bânnè soghi. Hadis nèka. "Awalaisa qad ja'alallahu lakum ma yatasaddaqun?" Ai ma tasaddaqun. Sampèyan ta' sadar ghi' ca'èpon Kanjeng Nabi. Allah aparèng parkara dâ' sampèyan sè sampèyan nèka pagghun bisa asadhâka meskipun sampèyan ta' andi' dhunnya. "Inna lakum bi kulli tasbihatin sadaqah, wa bi kulli tahmidatin sadaqah, wa bi kulli tahlilatin sadaqah, wa bi kulli amrin bi ma'rufin shadaqah." He, sahabat, sodako rè ta' kodhu dhunnya, sodako rè ta' kodhu nasè', sodako nèka ta' kodhu bhârâng. "Inna lakum bi kulli tasbihatin shadaqah." Sampèyan maca tasbih, tasbihna sampèyan nèka dhâddhi sodako. Dhâddhi sodako nèka bânnè coma nasè' berkat nèka. Tasbih sè èmaos ka'dinto bisa dhâddhi sodako, hadirin. "Wa bi kulli tahlilatin shadaqah." Setiap tahlil, "Afdhaludz dzikri la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nèka bisa èsodakowaghi. Dhâddhi, mon hadis sè ka'dinto, "Irhamu mautakum bis shadaqah," kanèserrè orèng matèna sampèyan bis shadaqah. Sodako sè èmaksod nèka umum, baik sodako kalabân dhunnya otabâ sodako kalabân tahlil ghellâ' sè èbâca. Sehingga, meskipun tadâ' dalil secara khusus èro tahlili, tahlil karna termasuk sodako, maka tahlil nèka bisa dhâddhi masalamet ka orèng sèdhâ, akadhi orèng sèdhâ ka'dinto èkèrèmèn sodako dhunnya bi' kaulâ bân ajunan sè ghi' odi'. Jelas, jelas, Ka'? Jelas. Anapa ghulâ ma' parlo madhâpa' sanèka? Karna mangkèn mon ka compo' nèka bâdâ sè molaè mangmang amponna. Cuman mon ka dhân ghulâ ta' napa, kasokanna tahlil ya atorè, ta' kasokan ta' napa, sè penting ta' osa abâ'-jubâ'aghi sè atahlil. Jhâng tahlil nèka ta' wajib, atahlil sanèka nèka kan ta' wajib, ghi. Sè kasokanna tahlil entar ya atorè, ta' kasokan neng è lowar, dhâggi' sè atahlil ollè berkat, pènta berkatta kan nyaman ta' atokar. Kan èngghi, karna mangkèn nèka lebbi sa'-pasa'an pas atokar polè. Sèttongnga tarawi 11, sèttongnga tarawi 20. Cang sè 20 noro' Kanjeng Nabi lèbât Sidina Umar. Cang sè 11 noro' Kanjeng Nabi lèbât Siti Aisyah. Cang sè 20 sè bhendher sè 20, cang sè 11 sè bhendher 11. Kaulâ bân ajunan ta' osa atokar. Atarawi 11 bhendher maso' sowarghâ. Atarawi 20 bhendher maso' sowarghâ. Sè maso' naraka sè ta' abhâjâng Isya rowa. Dhâddhi, ta' osa atokar marghâ nèka. Sampèyan fisika kowat atarawi 20 noro' Sayyidina Umar, saè. Sampèyan atarawi 11 kèrèng Sayyidatuna Aisyah, saè. Karna kaulâ bân ajunan kamampuan ta' dhâ-padâ. Ya, torè, daripada ta' atarawi, ngala' 11 ta' napa. Karna jhâ' mangkèn nèka bânnè karo ètabiru makè èdurjân padâ. Mon pas sampè' atarawi, pas ngala' 20, sala ngala' 20, pas èpalanjhâng, haram karè katello sè ama'mum. Mon ta' parcajâ, oddhiyaghi kèdhi'. Nah, bismillahirrahmanirrahim. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم. Dhâng-ngodâdhân ghu ta' pas ngoca', "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ polè." Arapa? Abit ghâllu. Sè cocok bâdâ è HP ghulâ mangghi. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Nah, kassa cocok. Kèng mon ghâncang nga' kassa bânnè karo ma'mumma. Makè malaèkat bingong sè nolèsa. Cang malaèkat ètolèsa enjâ' rèya, kok. Malaèkat sèttonga nyambit, "Tapok colo'eng marè, Jek." Mon abhâjâng nèka ghâncang ghâllu, hadirin. Mon abhâjâng nèka ghâncang ghâllu sampè' ta' tuma'nina. Kanjeng Nabi dhimèn toman nèngalè orèng abhâjâng nèka ghâncang ghâllu sampè' ta' tuma'nina. Èpakowa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Lau mata hadza mata ala ghairi millati Muhammadin." Orèng sè abhâjâng ghâncang ghâllu, sè sampè' tuma'ninana ka'dinto ta' èkalako, maka budiyân bhâkal matè ta' asango iman Islam. Kèng abhâjâng nèka lakar sè palèng bhâghus mon ngèmamè jhâ' bit-abit. Kèng coma èpaghâncang ka'dinto jhâ' sampè' matadâ' rukun, jhâ' sampè' matadâ' i'tidal, jhâ' sampè' matadâ' tuma'nina. Makana ghulâ serrèng ngabâlâ, ketika orèng abhâjâng nèka sè bânnya' rawan terjadi, abhâjâng nèka tadâ' tuma'nina, tadâ' i'tidal nèka sè ta' ollè. Allahu Akbar, sami Allah, Allah. Nèka sè lo' sah. Makè la ghâncang mon ghi' neng-enneng bu-ambuwân ta' napa. Allahu Akbar. Ambu ghâllu nèka, makè ta' ca'-maca'a ta' napa. Karna bâca'anna sonnat neng-ennengnga nèka wajib. Sami Allahu liman hamidah. Nèka wajib intisab jhekjhek ca' aghuliyân. Maca'anna sonnat kèng neng-ennengnga nèka wajib. Makana ketika neng-enneng manjheng nèka ta' ollè aghuliyân. Mon aghuli, berarti sampèyan nyambhung rukun. Mon nyambhung rukun, bhâjângnga ta' sah. Bânnya' ghulâ serrèng mangghi mondhuk durjân. Mon bhâdhânna neng-enneng, kèng tanangnga ghi' aghuli. Allahu Akbar. Sami Allah. Allah. Jhâ' ro'-noro' kakè ta' tao, Bu'. Arè grupna, grup dâteng kanca rè sampodhâ. Bânnè, bânnè ta' ollè tekkem, Ka', bânnè. Pala kèng tekkem, tekkem ta' napa. Mon parlo parengnges, kèng jhâ' langsung, tanang nèka dâri attas, jhâ' langsung panyabâ' ka kantor, kanto ghâllu. Jelas, jelas. Ma'lè ghulâ bân. Enten mon ta' èkabâlâ, karna mangkèn pong tempona musim tarawiyân. Dhâddhi, antara ghâncang bân laon nèka bhâghus-bhâghusân jhâ' terlalu laon, kecuali ma'mumma ma'mum mahsurin, lakar la ma'mum, lakar la biyasa sanèka tho. Mon è tempat umum kadhi masjid pèngghir jhâlân, ulama fikih bâdâ sè adhâbuwâghi haram mon sampè' abit ghâllu. Karna è budi nèka bâdâ budak sè èkaparlo towanna neng kètab, bâdâ rèng binè' tako' èkaparlo lakèna. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Idza amma ahadukumun nas falyukhaffif." Mon ngimami è bânnya'an orèng, paèntèng. Bânnè paghâncang, paèntèng, jhâ' bit-abit ghâllu. Dhâddhi abit ghâllu ta' patè saè, mon ghâncang sampè' ta' tuma'nina, bhâjângnga nèka ta' sah, hadirin. Jelas, jelas. Pon. Tung nèka. Napa sè nomer tung, ghi' buru? Langsung kaloppaè. Sè penting la marè. Dhâbuna orèng seppo napa lambâ' mon malem Jum'at èpakonca'a kemmè è trep-tebbhân, ternyata nèka bâdâ dhâsar hadis, lakar orèng sèdhâ ka'dinto palèman setiap malem Jum'at mènta kabellas dâ' kana' potona. Napa sè èpènta? Dua parkara. Mènta sodâkowen bân mènta du'aaghi, hadirin. Jelas, jelas, ghi? Sè nomer dua, napa kabiyasaan orèng kona sè ternyata ka'dinto lakar bâdâ hadis, ya? Orèng lambâ', orèng kona nèka mon nyalasè ka kobhurân, orèng kona mon nyalasè ka kobhurân, kapan marè maca Yasin, marè adu'a, kapan jâgâ'â, pas mothèk ju-kajuwân ètaccekkaghi è attassa kobhurân. Padâ-padâ makè kanto ghi. Mon bâgiyân sè è kottha, kadhi Sorbhâjâ, kan kobhurân ngangghuy kèjhing, kassa, ngangghuy kèjhing. Karna kobhurân ngangghuy kèjhing kan ta' bisa mon ètaccekkèn ponapa jhâ' rèngan. Akhèrra pas èngèbâ'aghi kembhâng pandân bân kembhâng malathè. Kembhâng pandân èsèrsèr, ècampor bân kembhâng malathè, pas ètaburraghi è attas kobhurân. Ka'dinto bâdâ hadis, hadirin. Ka'dinto bâdâ dhâsarra. Tradisi turun-temurun sè èkalako bi' orèng seppo ternyata ka'dinto mengikuti apa yang dilakukan oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya, "Marran Nabi sallallahu alaihi wasallam bi qabraini bil Madinah." Kanjeng Nabi sèttong bâkto è Madinah ka'dinto lèbât è duwâ' kobhurân. Sè duwâ' kobhurân nèka ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi yu'adzabani. Sè duwâ' kobhurân ka'dinto è dâlem padâ èsèksa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' èsèksa. Bâdâ dhusa sè èkalako. Sè partama, la yastatir bi baulih. Wa fi riwayah, la yastabri bi baulih. Mon akemmè ta' bersè. Akemmè ghi' bâdâ karèna. Nèka mon ro' kanto bâk malarat. Kèng mon ro' dhaèra Bâlighâ ka bârâ', sering mangghi ghulâ. Ghulâ mobilan pas è adâ' bâdâ trek ambu mendadak. Bi' ghulâ nyangghu messinna matè, toron supirra. Masemma' ka bânna, jheng-manjheng, pas ngokos bânna. Tapè nèka Bâlighâ ka bârâ'. Mon è kanto kan ta' ngako maghi bâdâ. Marè sanèka pas èkèpessaghi, èkèpessaghi, pas èpelkot. Ca' ghellâ' kakè ta' tao, Bu. Arè, di grup nèka nèla. Akemmè ta' bersè sampè' bâdâ karèna najis, hadirin. Nèka sè dhâddhiyâghi èsèksa è dâlem kobhur. Sè nomer dua, yamshi bin namimah. Lebur nas-manasi orèng. Mon bâdâ orèng atokar, bâdâ orèng andi' masalah, bânnè nolongè mabârâs, nolongè mapanas. Bu, kèng ta' engko' kè bâdâ iyâ, mon jhâ' engko' amarè bâlâmbâ. Iyâ, kakè kèng sabbhâr èko. Adhu, jhân sara sè atokar. Bâdâ, Bu. Bu, ma' bânnya' pola pangolakenna dinna' rè. Mè' lebbi sajân Al-Mukarram, marè lakar lebur tu ngadur, yâ. Kandhâ' è bârâ' è bâdâ pa' ka tèmor. Arè, Lè', marè, Lè', sè dâ' iyâ, jiyâ. Ambu, Bu, ambuwi. Ambuwi tako' ghulâ bân sampèyan sè èsèksa budhân è dâlem kobhur. Dâr salameddhâ. Amin. Sè duwâ' ka'dinto èsèksa è dâlem kobhur. Kanjeng Nabi ka'dinto pas makon sahabat ngala' pappana korma. Jhâ' sakèng mangkèn pappana nyèyor. Èsèbâ' syakkaini. Èpadhâddhi duwâ' bâgiyân bi' Kanjeng Nabi. Sabâgiyân ètaccekkaghi è kobhurân sèttongnga. Sè sabâgiyân ètaccekkaghi è attassa kobhurân sèttongnga polè. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "La'allahuma an yukhaffafa ma lam yaybasa." Sè duwâ' sè matè è dâlem kobhur nè, bi' Allah èparèngan sèksana salama pappana korma sè ètaccekkaghi nèka ghi' ta' kerrèng, hadirin. Salama ghi' odi', salama ghi' ta' kerrèng, èparèngan sèksana. Ma' bisa rèngan sèksana kalabân pappana korma? Bi' ulama èdhâbuwâghi, polana Allah adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard." Sadhâjâ bhârâng sè bâdâ è langngè' bân sè bâdâ è bhumè maca tasbih dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhungkana pao maca tasbih, hadirin. Rebbhâ maca tasbih, kembhâng. Kèng mon nèka lo' ca-maca nèka bânnè pè-apèna nèka. Kembhâng asli ka sè, kembhâng asli. Lalang maca tasbih kabbhi. Sè bâdâ è bhumè kabbhi maca tasbih ka Allah. La, bu-tombuwân sè ghi' odi' nè pan ètèccekkaghi ka kobhurân. Salama ghi' ta' kerrèng ka'dinto maca tasbih dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghârâ-ghârâ tasbihna bu-tombuwân nèka, la, sè è lem kobhur ka'dinto ollè manfaat èparèngan sèksana. Mangkana, ulama ahli fikih sepakat, mon bâdâ bu-tombuwân è attassa kobhurân, haram hokomma èdhâbu', hadirin. Rebbhâ è attassa kobhurân, lalang è attassa kobhurân, kembhâng è attassa kobhurân. Mon èdhâbu' ka'dinto haram, karna ka'dinto tafridun an hadzil mayyit, karna nabu' rebbhâ è attassa kobhurân, maèlang manfaat sè abâli dâ' ka mayyit. Mangkana kobhurân nèka mon bâdâ bu-tombuwân, jhâ' li-ghuli. Mon èberse'ana, èyèrèngnga kobhurân kassa mon kèng tako' bâdâ olerra. Kèng mon sè è attassa kobhurân, jhâ' li-ghuli. Tor kadhâng pan tolos pas èarè' bi' orèng èkala' rebbhâna. Tèngghâl jhâ' li-ghuli, jhâ' li-ghuli. Anapa? Karna ka'dinto maca tasbih ka Allah bân kalabân tasbihna ka'dinto amanfaat dâ' ka sè sèdhâ è lem kobhur. Dan ghulâ serrèng madâpa', mala mon bâdâ kobhurân, sampèyan andi' kobhurânna bângatowa, pas è kobhurânna nèka ghundhul tadâ' bu-tombuwânna. Dhuli tamennè ma' lè bâdâ sè maca'aghi tasbih è attassa kobhurânna, hadirin. Tamennè bhâng-kembhângan, ngèbâ'aghi bâ'-rebbhâ'ân, ngèbâ'aghi lang-lalangan. Kèng jhâ' jâ-rajâ, paè ngèbâ'aghi bhungkana jhâti bân kurmès dhâggi'. Bhungkar makè kobhurânna, jâ. Jelas, jelas? Jelas? Ka'dinto kalakowan sè èkalako bi' orèng seppo kona, ka'dinto kalakowan sè èkalako bi' orèng seppo lambâ', meskipun lambâ' bhunten rèng seppo ka'dinto ta' makalowar kètab, ta' makalowar dalil, tapè ternyata ka'dinto teppa' dâ' ponapa sè èkalako bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga amanfaat dâ' ka orèng sè sèdhâ, mandhâr terros èterrosaghina èkalako bi' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Nomer tello'. Nomer duwâ' napa ghi', buru? Iyâ, ka'iyâ, pon. Nomer tello'. Orèng lambâ', Ka', mon malem Jum'at, ka'dinto lambâ' ghu ta' pas amassa' èpabânnya', jhuko' èpanyaman, pas ter-ater ka dâlemma kèyaè. Ca'èpon orèng kona èkoca' rebbhâ. Mangkana sampè' bâdâ dhâbu zaman kona, mon dhâddhi kèyaè è zaman kona nèka mon malem Jum'at ta' osa atana'. Tapè nèka lambâ', mon mangkèn makè andi' pondhuk, mon lem Jum'at ta' atana', iyâ kèpa'. Abâ' jhâ' adâ' pa-apa mangkèn. Ambu mangkèn ngèrèm. Mon lambâ' pon malem Jum'at nèka ngèrèm, apa rè, Nè'? Rebbhâ. Apa rebbhâ jiyâ? Sodakona sè matè. Ma' ènyamaè rebbhâ? Polana sè matè rep-ngarep dâri bâbâ. Iyâ, Bu. Kala pas ènyamaè rebbhâ, polana sè matè rep-ngarep dâri, kan sanèka rèng lambâ' nèka. Kala ènyamaè manto ta' kèng polana manyaman na' poto, ro. Ènyamaè mantan polana èman-oman bân pelotan. Kan lambâ' nèka lamaran pastè pelotan, pelotan, tettel, bâjit, dudul, pelotan kabbhi sè èghâbây. Mangkana pas ènyamaè mantan polana èman-oman bân pelotan, lamarna karo pelotan lambâ'. Ta' mangkèn lamaran nèka la souvenir, roti kukus, roti ban, roti pelek, knalpot, spion, busi, apa èghibâ'aghi kabbhi mangkèn. Mon lambâ' nèka lamaran nèka kan karo empa' nèka, iyâ mon ta' pelotan, tettel, bâjit, dudul nèka lamaran wajib nèka. Tettel, sajân rapet, sajân abhuntel, pelotan, sajân atoktok, sajân atrètan, bâjit, ta' ghâmpang aobâ, ta' ghâmpang ngejjit, dudul, ma'lè ta' salèng du-ngaddu, ta' salèng mamaddu, lè, ko'. Paèngghibâ'aghi ghedhâng, ghâbây ghet-sangghet bân dhâng-adhâng, ma'lè sekken. Èngghi sanèka lambâ'. Kan sanèka lambâ', kala ènyamaè bellija polana marè èbelli èpajhâjhâ. Kala ènyamaè bhuju' polana ghi' ta' sobbhu la toju'. Kala ènyamaè jhârângkong polana ampo ajhârângghâ, ampo ajhurukong, yâ. Kala ènyamaè tongket, ampo ètongtong, ampo ètekket. Rèng lambâ' nèka bâdâ lambâ'. Lebbi enga' ghi' bâri' malem, maleman ro, Ka', maleman. Bu mon rèng kona. Rèng kona nèka lambâ' cè' tè-ngatèna kamaleman. Bânnè karo sakalèyan lambâ' amaleman tello kalè. Lambâ' nèka mon koca' maleman salèkor nyambelli ajâm, terros atana' èpabânnya' èkèrèm kon kèyaè tatangghâ èkèrèm kabbhi. Mangkèn alhamdulillah nyambelli ajâm tangghâl 21 pagghun, ta' ènggi? Kèng èkakan dhibi'. Kon kèyaè ta' ngèrèm malè, apa jhâ' dissa nyambelli pètto' èko. Ka madâjâ ta' ngèrèm, ah. Makè sampè' kèyamat mon ka madâjâ ta' kèra ngèrèm kèya, ko'. Arapa, Lè'? Pasa'an bâri' engko' ngèrèm ta' èbâles. Tapè nèka è Durjân, mon è kanto ca'èpon bâ-sabbhân sadhâjâ. Tangghâl 21, tangghâl 25 rèng lambâ' ngèrèm polè. Polana jhuko' ajâm bân nasè' marè tangghâl 21, tangghâl 25 bânnè ngèrèm jhuko' nasè'. Ngèrèm napa? Kolèk bân pelotan. Pas èkoca' maleman pelotan. Maleman pelotan. Tangghâl 27, ngèrèm polè, enga' lontong, ro. Apa bi' mè' la bâdâ sè èkèrèmmaghi napa? Pas èbukka' ternyata pelotan sè bâri' ta' èabi' èpaès. Kèrèmmaghi polè. Allah, tèghâ potton dâunna. Ghârrâ kapan èkèkkè' pellotana ta' èkollè ghighi colpak. Napa nèka? Rebbhâ. Napa rebbhâ nèka? Sadhâjâna orèng matè. Ternyata hal ka'dinto bâdâ hadis, hadirin. Neng Sahih Bukhari èdhâbuwâghi. Kadhi napa carètana Siti Aisyah? Siti Aisyah acarèta saka'dinto. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, yuksiru dzikraha. Kanjeng Nabi nèka saamponna wafat Siti Khadijah, bânnya' acarèta ka bhâghusna Siti Khadijah. Pertama. Sè nomer duwâ', wa rubbama dzabaha syata fayuqatti'uha a'dha'an wa yub'itsuha li shadaqa'iqi Khadijah. Bi' Kanjeng Nabi, Siti Khadijah ènyambelliyaghi embi', hadirin. Pas èghel-togel embi'na èpanè'-kènè'an, saamponna nè'-kènè'an, pas ètra-terraghi bi' Kanjeng Nabi ka tatangghâ. Sodaqona Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra. Kanjeng Nabi lambâ' arebbhâ, kèng bhâsana bânnè rebbhâ. Dhâddhi sè èkalako orèng seppo lambâ' nèka kabbhi noro' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, torè jhâ' sampè' dhinggallaghi. Meskipun ta' kodhu embi', meskipun ta' kodhu dhâ'ârân, mon pas sampè' kodhu arebbhâ nga' nèka kan bânnya' biayana nèka. Ya, tergantung kemampuanna, mon ta' bânnya' pèssè jhâ' sanèka toko otangnga rajâ. Ya, lèbât èembong bâdâ mal-amal ontallaghi-ontallaghi, sampèyan masang pèssè 2.000, nèka kaniyat, rebbhâna eppa', rebbhâna embu', rebbhâna tarètan, sanèka jhâ' kadhibi'i ro, Bu. Bâca. Ya, coman mon pèssèna nèng 2.000 nyamana jhâ' nya'-bânnya'. Masang nèng 2.000 pas nyamana 11. Ocang malaèkat èrebbu' adâ' remma jhâ' nga' rèya ko'. Nèka sodaqoh, hadirin. Orèng lambâ' sadhâka sakejjhâ', mala orèng lambâ' nèka dân kaulâ, buh. Orèng lambâ' nèka makè la dhâ'ârna malarat, kèng mon èbâghi ka orèng bânnè sè malarat. Dân kaulâ taon 95 nèka ghi' nyapo', Ka'. È Durjân nèka orèng ngakan sè' potè nèka malarat, sè' sella, sè' tengghâng, sè' jhâghung. Kèng mon katamoyan, bânnè èberri' sè' sella, èmolo'aghi sè' potè, ètana'aghi, èpalaèn, èbâddhâi polo', sè' potè sè èpakalowar. Padahal sè èkakan sè' sella, kèng mon bâdâ tamoy, sè' potè. Jhuko' sarè-arèna ko' gherrâng, kèng mon bâdâ tamoy, aobâ ko' tellor. Mellè dimma? Bânnè mellè, jhâ' adâ' rèng jhuwâl tellor. Ajâm ngerrem è rowa kala' tellor lambâ'. Pas èmassa', ghulâ ghi' enga'. Ketika jhuko' tellor massa', ghulâ nyambu', ègeppa' bi' embu'. Jhâ' li-ghuli dhing tamoy, yâ. Dhâggi' pola tamoy molè kakan karèna, yâ. Nasè' bân jhuko' èpakalangghâr èbâghi ka tamoy, tamoy ngakan, ghulâ nyendhemmè è budina langghâr. Sambi adu'a, "Dâr ta' èabi'â, ya Allah." Yâ, jhâ' sè èarep karèna. Mon padâ karèna. Sè èkakan sè sella, kèng sè èbâghi nèka lambâ' sè potè. Nèka sakèng pèlèka orèng lambâ'. Bhender. Bhender. Orèng lambâ' nèka sè èdhâ'âr, sè sella, sè tengghâng. Kèng mon entar ka orèng matè, rèng lambâ'. Mon entar ka orèng matè, ènotowaghi padâ ghi' adâ' sellibân. Ènotowaghi padâ, hadirin. Entar ka rèng matè, lo' ngèbâ sella, makè dhâ'ârna sella. Ngèbâ bherrâs, ènotowaghi, mè' cè' pranana ghâllu sakèng bhâghus rèng lambâ'. Arapa? Rebbhâna sè matè rè, Cong. Èpabhâghus. Ènotowaghi padâ. Adhu, mon mangkèn è Durjân kapan bherrâs larang, jhâ' orèng kaulâ mantar ka rèng matè, jhâ' ngèbâ tas bâriyâ dâri roma, Bu. Ngèbâ tas bâriyâ dâpa' kalowar, pas ambuwi toko. Bâdâ bherrâs, Lè'? Bâdâ, Bu. Ghân bârâmma sakilo? 16.000. Bâdâ sè jhubâ'ân, yâ, èko. Wah. È Durjân, è Durjân. Mon è kanto kan abit sè dâ' iyâ. Bâdâ bhughân 14, kèng ancor èko. Ajâ sè palèng modâ, Lè', èko. Sè palèng modâ ghân 11, kèng bânnya' kapangnga. Lè', ajâ, Lè', sakilo satengnga. Anapa rèng lambâ' mè' èpasaè mè' pabhâghus? Sèttong tojjhuwânna. Nilaia ghânjhârânna èkèrèmmaghi dâ' ka almarhumin almarhumat sè ampon sèdhâ. Pramèla ka'dinto, samoghâ kaulâ bân ajunan bisa mempertahankan tradisi-tradisi kona. Sè tradisi-tradisi ka'dinto tidak bertentangan kalabân syariat Islam. Sè tradisi-tradisi ka'dinto tidak bertentangan kalabân ajaran-ajaran Ghustè Kanjeng Nabi. Yâ kèng mon sè bertentangan bân ajaran, jhâ' kalako. Yâ bâdâ kèya dhing rèng kona nèka sè bertentangan bâdâ. È compo' ghulâ nè pan bâdâ rèng matè, pas kocèng èaghâ salar-kellar. Aghâ kocèng, aghâ. Arapa, Ka'? Tako' alèngka ka rèng matè, jâ. Arapa, Ka'? Odi' polè mon lèngkaè kocèng. Bâdâ sampo sanèka. Ta' pas bânnya' è dinna'. Palèng è Durjân ngolak dâ' enna' lambâ'. Jhâ' bâdâ rèng matè bânnè èmaca'aghi Qur'an sabâgiyân, pas kocèng sè èaghâ tako' alèngka ka mayyit. Mon mayyit èlèngkaè kocèng, mayyit ta' odi' polè. Bi' ghulâ èkabâlâ. Mon orèng matè èlèngkaè kocèng odi' polè, jhâ' aghâ kocèng, long-molongngaghi kocèng pabânnya'. Dhâddhi kapan matè jhâ' lèngka'aghi jâgâ polè, dâ' iyâ. Matè polè, lèngka'aghi polè, jâgâ polè. Mon sampè' 10 kalè, bâ sengka malaèkat sè nabu'â nyabâna, jâ. Bhunten, nèka adâ' dalilla nèka. Orèng matè èlèngkaè kocèng odi' polè nèka adâ' dalilla. Pas bâdâ polè sè adhâbu sanèka. Terrossaghi ghi, sampè' abukka ghi. Iyâ, mon sè è bâbâ jhâ' tinggal dâ' iyâ nyangghu ta'. Mon sè è attas rèya ngabuk na'na. Nek saomor-omor ghulâ pidato karo yang kè'è tisu iyâ satèya tok rèya. Adâ' ètèn, adâ' kopi, adâ' apa, nè bâdâ remma' arè èkakan betal. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ polè sè sanèka, ta' langkong. Ghulâ serrèng mangghi sanèka. Mon bâdâ rèng matè ètangèsè. Pas bâdâ sè adhâbu sanèka, "La, Na', jhâ' tangèsè, tako' aèng matana nyapcap ka mayyit, è." Bâdâ. Partanya'anna, mon aèng matana sè nangès nyapcap ka mayyit, anapa? Becca. Oh, iyâ. Oh, dhâddhi mon aèng nyapcap becca. Hadirin, sè ngoca'a tadâ', ghulâ kèng polana budhu. Dan ghulâ ngoca'a ghulâ ghi' ta' mangghi hokomma ghi'na. Mangkana mon ka dân ghulâ ta' napa, nangès nèka ta' napa, mangkè aèng mata nyapcap ka mayyit nèka, bhunten, dân ghulâ ta' larang, karna dân ghulâ ghi' ta' mangghi hokom sè ngarammaghi. Mon ngoca' tadâ', tako' kèng polana ta' mangghi, jhâ' polana ghulâ budhu. Bâdâ ghi. Lakar ta' ollè. Nah, oh, ta' ponapa ghi? Èngghi, mon ta' ponapa padâ bân dhi' ghulâ berarti. Pabâdâ sè adhâbu sanèka polè. La, Na', jhâ' tangèsè. Mon ètangèsè, sè matè jhâ' èsèksa bi' Allah. Mon dhâbu nèka lakar bâdâ hadis. Hadis muttafaq alaih, neng Sahih Bukhari bâdâ, neng Sahih Muslim bâdâ. Hadis sanèka, "Innal mayyita yu'adzabu fi qabrihi bi baka'i ahlihi alaih." Orèng matè nèka mon ètangèsè bi' sè odi', sè matè èsèksa bi' Allah. Cuman, hadis nèka neng Syarah Muslim, Imam Nawawi ajelassaghi, "Wa angkarat Aisyatu ala hadzal hadis, wa hajjat bi qaulihi ta'ala, 'Wa la taziru waziratu wizra ukhra,' wa nassabatha ila nisyani Umar." Ca'èpon Imam Nawawi, Siti Aisyah lo' endâ' ka hadis nèka. Rajina Kanjeng Nabi Siti Aisyah ta' endâ' ka hadis bahwa mon bâdâ rèng matè ètangèsè bi' sè odi' sè matè nèka èsèksa. Siti Aisyah ta' kasokan. Ca'èpon Siti Aisyah, ta' mungkin Kanjeng Nabi adhâbu mon bâdâ rèng matè ètangèsè bi' sè odi' sè matè èsèksa. Arapa? Polana Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wa la taziru waziratu wizra ukhra." Tadâ' orèng nèka nangghung dhusana orèng laèn. Ta' mungkin mon sè nangès sè odi' sè matè sè èsèksa. Kan tadâ' hubunganna. Apa hubunganna jhâ' rèngan sè nangès sè odi' sè èsèksa sè matè? Akhèrra bi' ulama neng kètab Syarah Muslim èjellassaghi, nangès ka rèng matè nèka sè ta' ollè è dhâlem duwâ' parkara nèka sè ta' ollè. Sè partama, sè ta' ollè, mon sè odi' nèka sabellum matè awasiat, "Sènga' engko' mon matè tangèsè pasanta', yâ." Ah, nèka sè ta' ollè, karna nèka termasuk min da'bil Yahud, tradisi orèng Yahudi. Sè nomer duwâ' sè ta' ollè, nangès ka orèng matè nèka mon sampè' terjadi niyahah. Napa niyah nèka? Nangès sè nampa'aghi abâ' ta' ridho ka takdirra Allah. Alèkser, aorjhât, alèyèr, aènter, meledak, boom. Apa kan bâdâ ya, Jan? Aorjhât, alèkser. Kan bâdâ pan sè lakè' matè pas alu'-ghulu' è tanèyan. Bâdâ, Bu'? Enjâ' kakè, Ka'! Sè dâ' iyâ, ro? Adhu, pas nyono' ka lem buru madegghâ ta' nèngkala. Coba rèki makan bakso. Aju sè ta' ollè, Bu', pas nyebbhit kalam, ya ghunta, oh, aju ta' ollè jhuwa. Kas sè ta' ollè. Mas'ala kèng nangès biyasa mè' pas ta' ollè, ya, Ka'. Napa-napa ollè lakè matè ta' nangès, ah. Ana' makèta ka pondhuk nangès, iyâ, Bu'. Kèng mon atèng-bhulunthèng padâ ka alu'-ghulu'ân jhuwa sè ta' ollè. Berarti nampa'aghi sikap ta' ridho ka takdir Allah. Ta' ollè. Jelas? Kèng ta' langkong, Ka'. Mon bi' ghulâ èratora'è, èdurjân tapè. Mon bâdâ rèng lakè' matè pas binè alu'-ghulu', alèkser, alèyèr, aorjhât, haram ta' abit sala kèya polè. Ghi' ta' ollè satos arè la ngupload status. Kipas-kipas mencari angin. Duduk di kursi lampunya terang. Cepat-cepat siapa yang kepingin, mumpung aku janda pirang. Waduh, kalagghuna status pas TikTok. Hai serba salah, jikalau menjadi janda, ke mana pun juga orang curiga. Ngakopa'. Arè èdântè' rè kemmè Indiana ta' lem kalowar ko'. Ara' positif. Jhâ' rèngan sanèka mangkèn, mon ghulâ mangkèn apidato sè entar, mendingan onjhângan, mon bânnè onjhângan entar, tor kadhâng kèng penasaran ka lagu Indiana. Mon enten, penasaran plan takèpè', bâdâ è Mekka, pas viral video sè takèpè'. Sè viral ènte' takèpè' ghâllu, pan takèpè' arè, koccana tat holi tega tèlèng, è ko'. Enjâ' sapa cangko' sapè. Ètemmo orèng èberri'i bâlât pètto' bi' ko'. Ta' man-toman sakalè. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè ampo ta' ghellem alakè polè, pon karo nangès sabiyasa, Bu. Aju biyasana makè èpèntaghân pa' kalè ampo ta' ellem. Ghi' ngoca' enga' kaka' towana tho'. Nangès kèng karo beng-rembeng aèng mata. Sakè' apa, Lè'? Lo' sakè', Bu, ka' towa. Jhâ' malem ghi' odi'. Bân sè matè ghi' lagghu, Bok. Oh, la torot, Kang. Otabâ karè ngapa dinna' rè pacè' san? Iyâ, mon sè matè ghi' lagghu kan malem ghi' odi', Bu. Oh, la pacang kakè, Kang. Pon, dhâddhi tradisi-tradisi sè ta' bertentangan kalabân syariat torè terrossaghi, sè bertentangan kalabân syariat ka'dinto torè ambuwâghi, hadirin. Mandhâr padâ dhâddhi jhâlân salamet. Dan kaulâ bângal nyaksè'è almarhumah Ibu Mira ka'dinto èpasalamet sareng ajunan Allah, karna Kanjeng Nabi sè adhâbu, èpakon sodaqowa, "Irhamu mautakum bid-du'a awis shadaqah." Bân mangkèn du'a bâdâ, sodaqo bâdâ. Maka dan kaulâ bângal nyaksè'è nèka salamet. Samoghâ tuan rumah Bapak Dokholi, sabâ' dhâggi' acara bânnya' biaya sè èpakalowar èghântè'è kalabân ghântè sè langkong samporna. Ajunan sè hadir nèka luar biasa acarana rajâ. Bahkan sè hadir bânnè coma kalangan orèng biyasa, para bun-kalèbun dâri man-ka'dimman hadir kabbhi. Samoghâ rabuna ajunan dâri man-ka'dimman tempat dâ' ka'dinto sareng Allah. Karna sampèyan nekkanè hajhâddhâ tuan rumah, samoghâ hajhâddhâ sampèyan bi' Allah èpaghâmpang, hajhât dhunnya, hajhât akhèrat. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', pas cokop bân du'ana dhâggi' nèka. Sakejjhâ' aghi' korang 10 mennit. Korang sanapa mennit? 10, ghi. Yâ, para ta' lem adân, adân dhibi', jhâ' mik bâdâ. Ka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Ta' langkong sapora'aghi, thank you, Ka'. Tako' bâdâ kalèro, bâdâ sala. Samoghâ sè èpadâpa' sanaos sampèyan ghâjâ' bâdâ manfaatta bân bisa èlaksana'aghi, Bu'. Sapora'aghi, ghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.